Wa anwarun udzina laha fil wusul wa anwarun udzina laha fid dukhul. Jadi cahaya teh kabagi dua. Aya cahaya anu hanya sekedar wusul, aya cahaya aya cahaya anu ngabimbing kana wusul, aya cahaya anu ngabimbing urang kana dukhul. Wusul naon wusul? Sampai dukhul masuk. Jero mana? Jero nu nyampe, jero nu asup. Jadi anwarul wasilah, cahaya yang membimbing, ya, yang membimbing ke makom wusul itu diantaranya. Jadi Allah beri contoh, musonib beri contoh, yusyahidul qalbu ma'aha nafsahu wa rabbahu wa dunyahu wa akhiratahu. Jadi dina kolbuna itu, dina kolbu yusyahidu dina kolbuna itu ningali kana dirina, melihat diri, melihat Rob, melihat dunia dan melihat akhirat. Itu hati yang dibimbing oleh cahaya sampai pada tempat wusul. Itunya. Hati yang dibimbing sampai pada tempat wusul. Berarti kita itu mengingat dunia bukan tidak boleh. Kita berarti beribadah bertujuan ibadah mengharapkan surga bukan dilarang. Meskipun tujuan kita sudah bercabang kan? Tujuan kita ini surga apa Allah sih? Gitu. Bener tadi aja Bang Sukma. Kita itu cinta ke Allah apa cinta ke istri? Ya tetap cinta ke istri tidak bisa dihilangkan karena istri itu adalah salah satu sarana bikin menunjukkan cinta kita kepada itu. Terus kedua dalam perjalanan ibadah itu di antara harapan itu ada satu cahaya anwarun udina laha fid dukhul. Ada cahaya yang akan membimbing kita masuk ke hadrat Allah. Artinya ayat di jero kekuasaan Allah itu maksudnya. Nah, jadi nomor kedua mah ada sedikit beda. Jadi cahaya yang membimbing kita masuk ke hadrat Allah itu maksud dia kalimat sederhana, la ya'budu illa iyyahu. Jadi ibadah kita hanya sekedar harapan kita adalah Allah doang. Dengan bersolawat tidak menginginkan dunianya ya berlimpah, dengan bersolawat tidak mengharapkan yaitu iming-iming itulah. Karena mengharapkan ridho Allah itu namanya cahaya anu ngabimbing ad-dukhul. Ngabimbing diri kita itu masuk ke hadrat Allah. Nah, berbicara dalam ilmu thariqah ngeswusul. Horeng mah encan nyampe pada tujuan eta. Encan dukhul. Kuduna ngesdukhul. Tapi lamun kadenge ku ilmu fikih bahaya. Di mana man? Mantas ngedukhul. Bener enggak? Repot. Ku ilmu fikih kan bahaya. Ngadukhul itu kan mantas ngahiji jeung pamajikan kan gitu kan. Wih, saya menges dukhul cenah. Jadi paling tertinggi itu dukhul Mang Amil. Lain wusul. Lamun wusul mah tetap bayangan kita dengan duha ingin kaya. Harapan kita dengan yaitu dengan istikharah ingin Allah beri jalan urusan yaitu usaha atau naon tetap ada harapan tertentu. Masih nyabang itu tetap ngeswusul eta. Ngeswusul. Panjang klimaks. Nah. Fayakunu taratan ma'an nafsihi wa taratan ma'a rabbihi wa taratan yuhibu akhiratahu wa taratan yuhibu dunyahu. Jadi wusul itu jalma anu geus wusul ya, terkadang dia ingat dirinya, terkadang dia ingat Robnya, terkadang dia ingat dunia, terkadang dia ingat akhirat. Farrig qalbaka minal aghyari. Kosongkeun, bebaskeun qalbaka hatimu minal aghyari tina berbagai macam kotoran.
Duh, pikirannya jangan kemana-mana. Noda-noda gitu kan. Jadi bersihkan hati kita dari noda-noda. Ari anu disebut noda hati itu apa? Naon sih anu dimaksud dengan noda hati atau bagaimana sih yang disebut hati yang bernoda? Hati yang bernoda itu adalah al-muta'alliqu bi ghairi maulaka. Jadi hati yang dipenuhi dengan noda itu hati yang memang nanti ngarana yang diingat itu bukan Allah. Jadi hati dia nyantelna lain ke Allah. Berarti ingat kekasih itu noda dalam hati. Ingat noda ya, Pak? Loba lah. Itu bisa disebutin mana. Loba teuing. Jadi berarti lamun urang kuari kieu pernah aya nu bertanya, kenapa sih ulama dari sejak dia lahir sampai kita kenal ke ulama itu bahkan sampai dia wafat, tapi setelah setiap beres sholat pasti ulama itu mengatakan berwiridna itu amalana astagfirullah hal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi pertanyaannya kan ulama mah nggak punya salah gitu. Ulama seperti itu tuh nggak punya salah. Ya secara dohir. Jadi kesalahan itu kan ada dua. Ada kesalahan memang yang nampak. Ya, noda yang nampak, ada yang noda tidak nampak. Nah, maksud noda yang tidak nampak itu lamun hate al muta'alliq bi ghairi maulaka. Jika hate ini ya, jadi nyantelna, ngahubungna, membayangkannya bukan Allah, jadi terbayang segala numpuk gitu. Nah, itu bagian hate anu bernoda. Artinya kurang kudu diistighfaran gitu. Ya, kudu diistighfaran. Oh, ternyatanya aju ngalamun faidahnya. Faidah. Jadi keur baheula geus sabaraha tahun ngalamun jak ieu bae. Makana mubadir gitu, mendingan ulah ngalamun, mendingan ngagawean naon bae. Ngagawean naon bae. Neuleuh tetangga anu ngacet, saya bantuin ya. Bantuan bae. Gitu. Neuleuh tetangga nu ngadorong mobil dorongnya. Jadi itu. Engke pasti aya wasilah. Pasti aya wasilah. Teuing harapan wasilah kan. Parig qalbaka minal aghyari yamla'uhu bil ma'arifi wal asrori. Maka Allah Subhanahu wa taala jika hati orang kuari geus terbebas tina selain daripada Allah, yamla'uhu bil ma'arifi wal asrori, maka Allah Subhanahu wa taala akan hati orang itu akan dipenuhi dengan kemakrifatan dan rahasia. Jadi akan dipenuhi ku kemakrifatan. Jadi dipinuhan ku rasa kenal ka Gusti Allah. Jadi lamun rasa kenal ka Gusti Allah itu geus pinuh dina hate, ya dampak positifna jalma moal pusing. Jalma moal capek. Moal naon deui? Ayo, anu merasakan, hah? Moal naon, Pak? Amil? Moal gelisah. Ya kuari urang kieu. Mengenal kana sifatna we nya. Mengenal kana sifatna. Kula contona ya diulang-ulang lah supaya naon? Supaya tadi teh urang bisa merasakan sehingga bisa nyontokeun kana sifat Allah anu lain. Jika kita manusia itu ya kebiasaannya manusia mah lamun marah moal siri. Moal senyum gitu, lamun marah moal senyum. Manusia mah jika marah maka tidak akan berbuat baik kepada yang dimarahin. Kepada jalma anu dimarahi. Artinya kayak lamun kula marah ka Amil, mal mungkin kula mere duit ka Amil. Manusianya. Nah, Allah kira-kira marah teu kana maksiat.
Marah. Disebut marah tapi Allah tetap memberikan rezeki. Ya kan? Bedana itu. Tah, etalah gitu. Disebut sifat robaniyah teh. Jadi maksudnya tadi teh orang kenal ke Allah eta seperti gitu itu. Jadi mual-mualan teh ngaranna. Berarti lamun kenal ke Allah, orang tahu betul gitu kan. Tahu betul cara Allah itu seperti apa, marahnya itu seperti apa berarti. Allah mah sekalipun marah tetap memberikan rezeki. Allah marah lah akan maksiat marah. Jangankan akan maksiat secara dohiriyah. Tadi hati kita yang bercabang Allah marah, Allah kecewa. Seharusnya cinta sejati kita itu kan Allah. Hati kita bercabang. Allah nges marah. Ya apalagi secara dohiriyah. Nah, ningali makhluk anu bermaksiat kepada Allah. Allah jelas marah. Disebut marah tapi Allah memberi. Nah, seperti itu. Kita kan Rahman Rahim. Nah, seperti itu tah. Itu kurang artinya dina dua contoh tadi, dina contoh nu tadi. Jadi keunikan gitu kan, keunikan Allah itu sifat Allah anu luar biasa. Allah marah kepada makhluk jika bermaksiat tapi Allah tetap memberi. Artinya marahna Allah itu tidak berdampak kepada hal lain. Marah ya marah. Artinya kewajiban Allah tetap tersalurkan. Tetap Allah menyalurkan kewajibannya kepada orang yang dimarahin. Ayo urang makil marah ka ustad eureun ngaji aja. Non hubunganna eureun ngaji. Eureun ngaji itu kebutuhan orang apa lain? Kebutuhan orang bersama Allah kan gitu kan. Marah ka ustad nah ulah ngaji, elen teh ulah eureun ngaji. Artinya ya aing marek nyokot ilmuna aing marah kasih ya. Gitu. Unik kan? Unik tah nu seperti itu. Jadi maksud daripada yamla'uhu bil ma'arifi wal asrar, maksud jika kita membebaskan hati kita dari makhluk-makhluk Allah, engke hati orang itu ku Allah bakal dipenuhi dengan berbagai macam rahasia, dengan berbagai macam kemakrifatan, pengenalan kita kepada Allah. Nah, jadi kayaknya orang sedikit meniru gaya Allah, sedikit meniru sifat-sifat Allah. Anu selalu bersamaan Rahman dan Rahim. Lamun orang makan haliwu kieu be haliwu. Lamun teh ngaranna kan dina sistem kerja manusia itu aya anu sekaligus, aya anu naon teh ngaranna tahap-tahap. Nya, contoh. Makan dan minum sekaligus tuh. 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 Lamun minum sayur sekaligus tuh. Coba ungkapkan Pak. Nanti ungkapkan dari praktek makan ya. Ku saya tah diberi gambaran. Nu dimakan itu adalah yaitu nasi, terus lauk asin, terus daun singkong, sambal. Sok ungkapkan. Bapak makan eta. Makan anu eta. Sok ungkapkan. Kumaha? Pertama campur. Ungkapkan. Naon heula coba. Pertama masaknya lainnya. Atuh mah tinggal dahar. Heseng untuk rekun nyambung. Berarti di warung ya mah judulnya. Ah, di warung ya mah. Di wartegnya. Anu paling gampang minum energen. Minuman makanan bergizi, pan bingung eta. Iya. Iya. Ripuh baeng. Kamari korban Royko 1 set. Bang, katanya di Perum Gardenia dia mau korban sapi. Jadi cukup ke DKM bawa Royko 1 set katanya. 1 saset. Kan itu sapi kan? Aduh. Bener-bener error. Kan yang penting rasanya, Bung. Coba omongkan gitu. Sulit. Tadi nasi, ikan asin, sambal, lalap. Pertama nasi dulu sama ikan asin. Apakah setiap ngambil ikan asin, mengambil nasi langsung ada lauk asinnya? Oh, tergantung lauk asinnya ya. Namun rebonnya, harus diaduk ya.
Oh, rawon mas langsung man. Oh, langsung. Oke. Lanjut. Makan, Hmm. ambil daun singkong, Hmm. ciluban karena sambal, Ya, dahar, tahan. Nyampe nak? kajero. Nyampe ka jero? Hiji. Apakah sangu heula? Sampai kajero. Heeh. Nah hiji. Nah, hiji. Ngerti tuh maksud. Ngerti, meureun. Artinya urang kuari kunaon dina masalah mencari ilmu teh ribut besar sih. Syariat heula, makrifat. Cik nu ieu makrifat heula, syariat heula. Bener teh? Intinya Ya silahkan gitu kan. Intinya mah silahkan. Arek nyokot lauk asin heula terus disanguan. Coel nyokot daun singkong coelkeun ka sambal dimakan. Intinya mah di saat pelaksanaan antara syariat dan hakikat makrifatna kudu nyampe. kabeh. Ngerti teh? Artinya di saat satu praktek sholat Allahu Akbar. Apakah ilmu tasawuf? Lain. Tangan bergerak fikih. Hati berniat tasawuf. Berarti kan makrifat. Berarti kan di saat pelaksanaan mah satu. Lahir. Bener enggak? Paham ya? Artinya kuari anu ngaji anu tina makrifat heula menyalahkan anu ieu. Anu tina syariat menyalahkan. Boro-boro etan salat engke can beres boro-boro ngaji makrifat. Eta mah kakarak tadi teh dina piring kene. Jadi urang mah kuari mempermasalahkan ilmu nu dina piring kene. Di dahar mah henteu. Di dahar mah henteu. Kuduna nu dipikirkeun itu gitu kan ya. Tambah masalah. Nu ku urang dipikirkeun itu, nu dipikirkeun. Jadi bukan nasinya, bukan apa dulu yang kita pegang, nasinya dulu, ikan asinnya, singkongnya, sambalnya dulu, apa yang mana dulu gitu kan. Ulah dipikiran eta mah silahkan bebas, yang penting nyampe ka dieuna teh ngeunah. Nyampe ka pan tujuan utama mah kan beuteung. Nya, tujuan nama? Beuteung. Nya, seperti kitu. Ja contohna kuari kieu. Sok geura lamun ngopi. Kopi kan terdiri tina 3 bagian. Gula, kopi, cai. Sok geura hiji-hiji. Gula, kopi, aju cai. Sok geura. Nyampena kan sarua. Cuma nu jadi masalah ngeunah apa henteu? Henteu. Tah amun hayang ngeunah, nya mun hayang ngeunah dina perjalananna dirangkep eta ilmu. Fikihna urang paham. Intina silahkan proses belajar nama silahkan mana dulu anu sakirana kesempatan urang bisa. Nya, adapun sistem pemakaian dalam satu gerak ibadah, contohna dina salat, itu disatukan. Ngangkat leungeun, mengatakan Allahu Akbar, itu kan ilmu fikih pembahasanana. Dina nalika Allahu Akbar kan hati kudu niat. Nah, itu dibahas dina tasawufna, dina fikihna oge aya. Kudu tepat ngahiji kabeh. Nah, di awal mula sampai ke akhir salat, sampai ke assalamualaikum, kudu ngagenteng bahasa Sunda teh. Hate teh kudu ngagenteng, mandang lurus kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi kan praktek nama kan ngahiji kabeh. Pala tastabti minhun nawala walakin istabti min nafsika wujudal iqbal. Ulah menganggap jangan anggap pemberian Allah itu pemberian Allah itu lambat datang. Jangan menyalahkan Allah yang memberikan lambat gitu ya. Gitu ya. Supaya ngeunaheun gitu ya. Jangan salahkan Allah jika Allah memberikan sesuatu yang kita harapkan lambat datang. Jangan salahkan Allah. Walakin akan tetapi salahkan diri kita, salahkan hati kita di saat ada keterlambatan untuk menghadap Allah.